ngati ukufuna kukhala moyo wachipambano nthawi zonse, kaya pa business yako, kaya pa banja lako, kaya pa ntchito yako, pa chilichonse chimene ukuchita, ukamafuna kukhala moyo wachipambano, uphunzire kumapemphera nthawi iyi 12 o'clock usiku, midnight, kapena 3 am mamawa, mbanda kucha. Tikapita mawu akunena kuti mulimi wina anazala mbewu, akuti anazala tirigu, then akuti mdani wake pakati pa usiku anapita kukazala na msongole mu tirigu muja. So nthawi zambirinso adani athu amabwera kuzapanga zinthu zoyipa pamene ife timakhala titagona, especially nthawi ya usiku, moti anthu ambiri amatha kuzuka, anthu oyipa ku midimawo, ikangokwana 12 o'clock amakhala ndi nthawi imene amakayamba kunenera zinthu zoyipa m'miyoyo yanu, kuti uyuyu mawa kamazuka business yake isakayende bwino, uyuyu mawa kamazuka banja yake sokonekere, uyuyu mawa kangopita ku ntchito abwana kamuchose ntchito. So iweyo kamazuka pakati pa usiku mwina 12 o'clock ndikumapemphera kulengeza moto kuti maupandu ena ali onse, plani iliyonse pamene Satana mdierekezi wakonza pa banja langa, pa ntchito yanga, pa business yanga, ndikukuuza nkhondo ngati izizi uzakhala kuzigonjetsa. Chifukwa ndinena kuti ukamafuna kukhala moyo wachipambano uzikonda kupemphera nthawi iti nizija. Mwina for example ukazuka usiku paja ndikupemphera kwambiri, kupemphera business yako ija pakati pa usiku, kapena mbanda kucha, uzonesesa kuti ngati suzuka 12 o'clock uzonesesa kuti mbanda kucha uzizuka mwina ma 3 am ndikumapemphera zimene ukufunazo usiku limene zichitika. I'm telling you, uzakhala moyo wachipambano pa china chilichonse chimene ukuchita. Koma ukamangopemphera mamawa basi kugona, ukangopemphera ukamagona muja basi kugona, ukamazuka mamawa, I'm telling you, usiku kumachitika nkhondo, especially from 12 o'clock to 5 am kumachitika nkhondo. Ndipo anthu ambiri zinthu zanu zinasokonekera nthawi imeneyi, chifukwa nthawi imene makhala mwagona, mutatopa mwagona muli mtulo, ndi pamene Satana mdierekezi amabwera kumazazala mbewu zosiyanasiyana. Koma mukamapemphera nthawi ngati iyi, makhala ngati mukuzula mbewu zimene zazalidwa kumene ndi devil zija. Fayake some of you mukalota maloto malo moti mukazuka mwina malota mukujesedwa, mukazuka kuti mpemphere kapena kuti musale, ayi basi mangopitiriza kuti kungokhala. No, zimene zimapanganso affect moyo wanu. So ngati mufuna mukhale moyo wachipambano, phunzirani kupemphera nthawi zimene ndakuwuzanizi. Ndipo pa moyo wako ukamayesesa kuzuka 12 o'clock kapena ukamayesesa kuzuka 3 o'clock kumapemphera, I'm telling you, uzakhala moyo wachipambano pa chilichonse, kaya pa business yako, pa banja lako, pa ntchito yako, pa chilichonse chimene ukuchita uzakhala moyo wachipambano. Chifukwa Satana amaopa pemphero. Mulungu akudalitseni kwambiri. Amen.